puis le soir, cala malheur, il faillit à son devoir. Dehors ou bien dans sa demeure, elle regarde tout sans voix. En vain le coudrier drageonne, en vain reverdit le coteau. Le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. En vain tous les ans l'hirondelle revient fêter la Saint-Joseph. En vain l'octave solennelle qui est en chantant la haute nef. En vain la grappe de l'automne réjouit les flancs du tonneau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Seulement comme un point magique où se retrace son malheur, sa vie, à la seule livre antique, suit dans un rayon de chaleur. L'araignée au guet qui harponne, la folle mouche en son réseau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Depuis ce jour, le misérable n'a plus ri, pleuré, prié Dieu. Jamais cherché l'air secourable qu'on respire dans le saint lieu. Jamais au pied de la Madone, courbé sa lèvre à leur niveau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Quand les dévidoirs qu'un fil tire, tels que moulin avance en vont, quand des noix le fruit qu'on retire s'entassent au plat d'étain profond, quand de marrons réveillonnent et qu'ils pètent sous le tréfaux, si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. On est sûr que cette histoire allait veiller emplie d'effroi jusqu'à ce qui, dans l'auditoire, vint en fuir soldat du roi. Tant que la bergère poltronne laisse aller son gentil fuseau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Chacun fuit sa rencontre à cause du guignon, et le salinier détourne son âme, et nul n'ose braver l'œil qui, de son grenier, au loin sur l'herbette moutonne, darde aux oies le claveau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Le maquignon que Jeanne avise, le chasseur partant au matin, ne feront ni foire ni prise. Et juste au plus d'eau du chemin, le charton qui jure et marronne viendra verser son tombereau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Tous prétendent qu'elle est sorcière, qu'elle erre au carrefour des bois, ou sur les eaux du cimetière, et que dans l'orage parfois, au désert, elle éprône un manche à balai de bouleau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Par la nuit où Jeanne circule, rien n'abat son vol clandestin, ni les cierges bénis qu'on brûle, ni l'Abraham de Saint-Martin. Grondant dans sa tour que blasonne, des vieux croisés le panonceau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Jean du Pied-Bot dit dans Barrel, qui lit dans le petit Albert, l'a vu ainsi faisant la grêle. Mais égarons-nous d'un tel expert. Ces lignes fines qu'on griffonne sont souvent l'œuvre du noireau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Car marmoquerie ou l'en menace, on dit pour mettre l'eau là. L'excommunié, elle passe. La femme du diable, elle est là. Prions, prions que sa patronne la visite au bord du tombeau. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Jeanne de tous longtemps au nid verra luire un jour consolant. Ce Dieu que le pécheur renie fait veiller son coq vigilant. Tôt ou tard dans notre nuit sonne le troisième coquerico. Si le diable n'était pas beau, il n'eût jamais tenté personne. Reprends la beauté, la jeunesse, non la beauté de tes 20 ans, Jeanne, qui te fit pécheresse, mais celle des grands pénitents. La douleur la perfectionne, et le ciel même s'en prévaut. Si le diable n'était pas beau,
Il n'eût jamais tenté personne.